Қазақстандықтар тауардың түпнұсқалығын өздігінен тексере алады. Енді өнімнің заңдылығын анықтау үшін нақты өнім атты мобильді қосымшасын жүктеп алып, QR-кодты сканерлеу жеткілікті. Сондай-ақ заң бұзушылықтар туралы мемлекеттік органдарға дереу хабарлауға мүмкіндік туды. Енді фармацевтикалық өнімдер темек мен аяқ киімнің қаптамаларында арнайы белгілер болу керек. Мұндай штрих-кодтар тауардың түпнұсқалығы мен заңдылығын растайды. Қосымша тұтынушыларды нарықтағы сапасыз өнімдерден қорғап, контрафактілік тауарлардың жолын кесу үшін әзірленген. Нақты өнім бұл тауарларды таңбалау мен қадағалаудың бірыңғай операторы әзірлеген тегін мобильді қосымша. Ол қазақстандықтардың қауіпсіздік деңгейін арттырып, жалған өнімдермен күресуге арналған. Қолданбаны App Store мен Google Play-ден жүктеп алуға болады. Нақты өнім тауардың зауыттан тұтынушыға дейінгі жолын бақылауға мүмкіндік береді. Сонымен қатар контрафактілік өнімдер туралы мемлекеттік органға дереу хабарлауға болады. E-өтініш платформасында жеке деректеріңізді көрсетіп, яки құпия түрде жасау өз еркіңізде. Бар болғаны өнімнің фото суретін тіркеп, дүкеннің мекен жайын көрсетесіз, ол мәліметтер мемлекеттік кірістер комитетіне де жіберіліп, әрі қарай мән жайы анықталады. Осылайша тұтынушы оған қандай өнім сатылып жатқанын оп-оңай тексере алады, яғни темекі, аяқ киім мен дәрілік заттардың өндірушісі, жарамдылық мерзімі және басқа да маңызды сипаттамалар туралы сенімді ақпаратқа қол жеткізеді. Бұл жалған өнімдердің санын азайтуға бағытталған бірден бір жол. Мерей Қалиасқар, Айбол Садуов, КТК.